Umlando kamkhulu into basemjabukela ngasamqa mangaba simthande ivuma ngumane evunyekela semalika abangisho phamo ivumile umthatha bulala insizwa hasangena izulu balugada kwesamenduku yakwaZulu Afrika balushayisa ngoma uzokhulaphi balushaya inyango zolasho ubani sekhala manje akhale umungamelo mabhitu usakhona Selikoni khawe lamabhinqa usakhona ungizwe usakhona umlando ikhona inkunzi engahlehli engasabi muntu zakhala manje. Can you imagine guys ngaphandle ngebail kodwa ngibesabi ngoba bayizishiphi engani ngiyabakhuba ngiyabamema ngithi abangibulale bengibulalela iqiniso lokugijima phezu kwabo mina ngibesabi mina mabhinqa sibheka ukuphathweni kwezwe manje kodwa ngeke ngilishiye dengwane ngoba si-majority niyazi amabhinqa hitha abantu umfazi omnyama washo wathi yithi abantu namhlanje ubufakazi balokho nila nizomela iqiniso nimela umthandeni umfoka amanqele umfoka kuphosa kwenyathu ukushishiliza ekade yomela umasikandi phesha kweyilwandle niyamolkhama ayaye ikomelisha ayaye ikomelisha Naba kade bezama ukunicindezela bezama ukunivimba nibatshela ukuthi ngithemba kudakile. Yangizwa ukuthi thini? Let's see bakhoke ngoba umtshela ukuthi nje uyinja. Phansi bakhoke ngoba phansi. Phansi ngogodoyi phansi. Amasimba abulala umasikandi la uniyazwa? Abulala umasikandi la masimba ugewa kanqobo lomfalo kwamaphumulo. Akaze la ngizokwenza umsulwenja zakhala manje kada mina ngivume ukuqonisa amabhinqa phakathi mabhinqa ningabe namuntu thandani wonke umntuni thandani bonke abantu niyazwa niyakuzwa ukuthini nibahlonipha abaqulu niyazwa kodwa ningavumeli abantu abame bebrande pavement bezofuna ukuphatha emabhinqeni bengawazi kanjani umcineka ngathi ngafusak fusak umcineka fusak fusak umcineka fusak fusak umcineka fusak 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 ziyakhala-ke mina ngithi njengopresident wamabhinqa njengoba silapha simele ukuthi singamfela sineqiniso nina nje manje nizohlonipha njengoba nihloniphile into ezokwenzeka njengamanje ilula nje sizofaka amaqhawe kamasikandi kube mnandi siwelcome iqhawe lethu kade liphasha kwezilwandle mina ngeza umlando ngamema ngisho abantu bethuka ngisho umuzi kababa kwisimo sami ngathi bakhona ngaze ngazovinjwa umfana wakwaZuma lokuthiwa
lo wasempendla onengcabo ngathi wanje amaphele ebusweni wathi cha naba bameli khipha iqhawe lethu lapha ngathi mina uyadizeka ukuba khona ngoba naye unengxenye ayenza kumaskandi ubalekile ngoba mawumholo unama feelings awafuneki balekile ukuthi sibahloniphe abantu sibahloniphe abantu ngokuhlukahlukana kwabo nezwe nitshelwa mina umongameli wenu nezwe ziyakhala-ke manje ngithi emveni kwalokho kodwa bona bakwazi ukuvimba Osminov noma balengwe bayifuna abantu yingana kufanele amabalengwe zathi ingane sayokhatha yabona kanjani ziyakhala ngempela-ke manje kuvinjwa Osminov kuvinjwa ontencane kuvinjwa abafana bonke njengamanje sifake ithosele khansela ziyakhala Sifile emhlabeni wamabhinqa Sifile khona emhlabeni wamabhinqa Ufiko kaphathi afana ngithi bale akhona Ufiko kaphathi afana ngithi bale akhona Welcome Putin Hayi siyabonga bafowethu umjabulisi lo abaningi ngiyathemba amazi bafowethu umfana oduma kakhulu ngengoma ethi kuyabiza ukuba yibhinqa hayi siyabonga kakhulu bafowethu eyodwa phela umshelo umfana omncane lusanda sazonibingelela bingelela boy ubalela lomthatho Sizokhathana phatha umhlangano sizokhathana phatha umhlangano sizokhathana phatha umhlangano Ujana wethu Chaba mfowethu ngiyanibingelela lo mbingelela uLusando wakhumala enquthe ePofana isikole umfana wedla amanzi Chaba mfowethu ngithi nathi ake sifike lapha sizobungaza intenhle iyanqondo bafowethu Makuhle mele sihlezi sijabula singakhohlwana samacingo hlezi kube mnandi nje yingakho nathi nisibona sikhona la akekho umuntu esingeke simxhase bafowethu bonke abantu sobaxhasa thina ngoba sinothando asinamba sayidi Saba mfowethu yazi ngiphethe nomfowethu la bafowethu becela zonibingelela naye kungaze kuthiwa uLusanda uye yedwa nje kumgqumeni esimaziyo kanti sibaningi bafowethu sibaningi nokuqalela kodwa bafowethu unamahlonyana kodwa becela nje abingelele kuphela nje bese sidlula madoda Yenza zapha lesi umfowethu omdala lo bafowethu lo hawu Ngibonami Isizalo lokumbalo Wakazijariwe Ngiyakuningisezana bangisho lutho kakhulu ngiyabonga Hayi sibonga mfowethu sesivalelisa nje manje sabonakala Lozo ngemalsinetha abafana baphofa ngathi kajikela ngasenke emhlabeni madoda laba aha sebekhulile bakhula abafana